បាទគ្រប់អនុញ្ញាតជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនលោកពូលោកមីងលោកអ៊ំបាទជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយជាមួយខ្ញុំបាទសុខហេងបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទបាននាំយកឡានកូរ៉ូឡាស៊េរីឆ្នាំ 96 ឡើងសូន 1 បាទឡានម្ចាស់ដើមប្រែផ្ទាល់ជាប្រភេទឡានដែលអត់មានបុកអត់មានប៉ះអត់មានពុកអត់មានច្រេះបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនបាទធ្វើការតាមដានបាទជាមួយនឹងការថតបង្ហាញរបស់ខ្ញុំបាទជូនពុកម៉ែបងប្អូនឲ្យបានឃើញគ្រប់ក្លុកលៀតបាទជាមួយនឹងមួយជុំឡានមួយនេះផងដែរបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនបាទសូមតាមដានបាទជាមួយនឹងការថតបង្ហាញនេះដោយពុកម៉ែបងប្អូនបានឃើញហើយបាទជាមួយនឹងកូរ៉ូឡាដែលមានផ្លាកលេខភ្នំពេញ ពី97 ប្រហែល 98 បាទពណ៌ទឹកមាសជាប្រភេទឡានស្អាតអត់មានបុកអត់មានប៉ះអត់មានពុកអត់មានច្រេះបាទប្រភេទឡានថ្មីស្អាតតែម្ដងបាទជាមួយនឹងឡានដែលមានឯកសារគ្រប់បាទហើយទឹកថ្នាំគឺនៅសិនចូលកៅសិភីរយណាពុកម៉ែបងប្អូនលោកពូលោកមីងដែលឆ្លាញ់ពេញចិត្តឬក៏និយមនឹងការប្រើប្រាស់ប្រភេទឡានកូឡាស៊េរីឆ្នាំ96នេះបាទពុកម៉ែបងប្អូនបាទឃើញហើយថ្មីមែនតើហើយពិសេសគឺឡានសូន 1 រៀបរយជាស្រេចបាទ ជាមួយនឹងទឹកថ្នាំគឺនៅខ្ចីញ៉ាញ់បាទអត់ទាន់មានខូចខាតឬក៏ស្រេកស្លកអីទេបាទគឺនៅថ្មីភ្លឺរលោងតែម្ដងបាទបងប្អូនបាទអត់មានខូចខាតចំណុចណាទេបាទជាប្រភេទឡានថ្មីហើយស្អាតតែម្ដងបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនលោកពូលោកមីងលោកអ៊ំដែលកំពុងតែតាមដានបាទជាមួយនឹងការតាមរយៈការថតរបស់ខ្ញុំបាទជូនពុកម៉ែបងប្អូនឲ្យបានឃើញបាទជាមួយនឹងផ្នែក stop ខាងក្រោយនេះគឺជាប្រភេទឡានអឺអ៊ីបងប្អូនបាទ នេះគឺជាប្រភេទឡានកូឡា LE ហើយជាមួយនឹងផ្នែក stop នេះគឺនៅ stop sin តែម្ដងបាទអត់ទាន់មានខូចខាតឬក៏ស្លេកស្លកបាក់បែកច្រេះអីទេបងប្អូនមកទឹកថ្នាំហ្នឹងបងប្អូនបានឃើញហើយបាទនៅថ្មីភ្លឺរលោងតែម្ដងបាទអត់ទាន់មានខូចខាតចម្រុញណាទេបាទនៅស្អាតតែម្ដងបាទអញ្ចឹងខ្ញុំធ្វើការបង្ហាញផ្នែកខាង block sin ជូនពុកម៉ែបងប្អូនបន្ថែមទៀត បាទពុកម៉ែបងប្អូនពូលោកមីងបាទមកមើលជាមួយនឹងប្លុកម៉ាស៊ីនច្បាស់ទាំងអស់គ្នាបាទខ្ញុំបាទធ្វើការថតបង្ហាញជូនពុកម៉ែបងប្អូនឲ្យបានឃើញបាទគ្រប់ក្លុកលៀតទាំងអស់បាទជាមួយនឹងផ្នែកធ្នឹមនេះគឺជាប្រភេទធ្នឹមស៊ីនបាទអត់ទាន់មានខូចខាតឬក៏បុកប៉ះឬក៏ពុកច្រេះបាទជាមួយនឹងលេខធ្នឹមនេះគឺនៅស៊ីនទាំងអស់តែម្ដងបាទបងប្អូនបាទហើយជាមួយនឹងធុងទឹកនេះក៏ដូចគ្នាបាទធុងទឹកនេះគឺនៅថ្មីបាទ
bà admin phục admin chơi bà cục lọc liệt cứ nước chơi máy phone bà admin phục admin chơi thế bà dương mới chúng mới nó cả dài vĩnh bà chúng mới nó cả dài sạch đây cứ nước xin đó bà admin bà bỏ cối cà thế bà nước mấy nước át bà cục máy móc phone tại trong man rồi cô cùng phun sợi rồi bà tập hết lan xin rồi tập ra bà máy phone mang khơi hói nước mấy mình tay nó cùng máy phone bà để dương mới phải càng coi tập học nia bà chúng mới nó phải sạch tròn chiang việc càng coi này cứ nói đôi kia bà nước át bà ở miền khối khát rồi cổ sạch slo rồi cổ tụ là hai chấm nước na thế bà ở miền kế nước mấy tầm đó để dương mới chúng mới nó xóm phu bà nước mấy đôi kia sao đôi kia bà để chúng mới nó up đại văn này bà nước át bà để dương mới tới mục tích bà chúng mới nó sạch tròn tạp lô bà cứ chỉ tập hết lan tạp lô bà đồ riêng cài riêng át bản tên của mai phone bà làm cài của bài này và cái bốn này bạn hãy chăng dương mơ cho mũi nâng cho mũi nâng sạch tròn chéng bà cho mũi nâng sạch tròn chéng bà nó sát bà ở miền khối khát ở miền sài sọt thế bà nó thâm mây nó sát lo mệt tan bà ở miền phúc ở miền tre bà cho mũi nâng cục cọc liệt cứ nước xây nhanh chậm đó bà mai bốn bà cục cọc liệt cứ xây nhanh chậm đó bà chăng dương thời gian khoảng hai phần này càng còi và thành tiết bà chúng ta thôi cả một hai phần này càng cõi bà chúng mới nó phần này càng cõi nó cứ thông từ lý sẽ là bà mai phốn ai chạy văn bàn trơn bà hãy chúng mới nó sạch đai ở toàn miền bục miền trời hay thế và sạch đai cứ chỉ phải sạch đai làn đã miền bục ở miền ba bà khẳng định cái đôi kia bà chỉ phải sạch đai làn đã miền bục ở miền ba ở miền bục ở miền trời thế bà này chúng mới nó bà chẳng số vua bà nét mấy nét sáng bà ở sài sờ ở bà bay bà chúng mới nó còn số vua xin sao xin bà hãy sạch đáy ở toàn miếng bạc phô khối khát cho mình là thế bà này thơm mây sản bằng tên bà chân bọc mai bằng phô nó phù lục mình lục ôm dành bình chất bà chú mươi nằm bạc phết lan cô là sử dịch năm cao phẩm bốn lan xôn muối bà chị bạc phết lan sát chị bạc phết lan đã ở miếng bọc ở miếng bạc ở miếng bọc ở miếng trẻ bà bọc mai bằng phô anh bọc mơ nâng thử tạch tỏa rồi cô bọc mai bằng phô anh khó xạ xu ban tham gia lê tu sập nhầm bạc nâng hàng krom nê vít ô xem lại bọc mai bằng phô nó phù lục mình lục ôm để quan tro tạm lại dịch cùng YouTube tham gia channel hiệp bạc sọc hình complex chui chất nhà còn đang được chuẩn bị thả chiếu đâm bay mình to cả tam đan video nhưng mà mấy chỉ riêng vào ngày hôm nay mà xong một cuốn